mwezi wa novembre. Waswili e mwezi 17 yaho mwezi mbu. Haina mndru udjo ka udjeleha harumwa zahele zahe o gouvernement wahe she isiwa sha Ngazidja ne Komori. Nena mndru udjo ka henda oharumwa zahele za uraisi wa daula. Emidjana na ngazi wao. Le 7, waswili le 17 novembre zikazeni. Zahele za handani, eka ngapvo toka ukaza pvi. Ndiyo le 14 janvier. Apvo ntsuandza nikemle, na wakati uko mfupvi, bwana gouverneur wentsu ila, toka ukambutsuo babu, mndru mwapvo. Tengo tsukufu, mwandzo runga menuka ya tende kwa na kafu. Ya tende atende. Apvo na humu mdjini. Ya tende atende humu mdjini. Niwambe ke hutuba yahatru. Omdji wa Mbweni. Ngatso niso suku ndzima basi. Le 14 janvier. Le 14 janvier. Apvo nge, ni wandru mwadja pvanu leo kamdjaka udja mfanya kampanya kwa karturo ya mipaka. Sha pvanu mdja hanyu ntsi pia. Sha mtsike na harara usiku uwo. Tsena yapvo mpengeze kalamu bure mdje mnishiya. Ikangwa djena wandru pvanu wastahizo kaba djenzambe. Kairi kazi yapvo. Apvo wakati uwo sere hafu, nanga wandru wana hule. Kutoti wadjiba na sa tsena. Sha, ngamwombo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ike o mahala ridjo ka utrende, ritrende o mahala pia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sabiki pvanu nadje, baka pvatsi protocole nene nitsaila. E mtoka hundunga pvanu nadje. Tafadhali. Coordinateur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi djena mna zeo hamu ya telebani, salatu ya fundi. Ama Sheikh wahatru sahaba, zirongo, ama ndo tekeleza tukufu gouverneur, kana harumwa le djidji la Mbweni linu, kawo lipangishiha harumwa harfu ndraru, e be, yo baraka, ye wau, yo weu ngono namna ye wau, wo ulio, ye nuni, yo nuru, ngodjo ka nuru, washiye, e Komori, inshallah. Ebe nge kwezi tukufu gouverneur, raisi maudu wahe Komori, inshallah, ndio kana pvanu ndja Mbweni, harumwa ye washili ne nyefu amba, unu ngedjuwa ukana inu tarehi ya kiilmu na malezi. Ndjo subuti wambie ukana harumwa omdji unu, unu mengoni mwe midji watsambaza ye ilmu harumwa pvo Komori, hasa pvo Ngazidja. Ba, ikao ulo parisa ra midji ya hule ra ya karibu, ikao ngapvo mafundi, apvasa wa ilimishao, bahi wao wasomea hu mdjini hunu. Ndrongoo ikao ngarizidjuwao. Ba, ngamdjo renga mifano mili. Mze wahangu paro hamba damsa wongera monge ya apvo, ngena harumwa maha djana wa 20, hanambia ukana hasomea hunu harumwa liparashio, bila msheki bulu. Ngo ya handa ya pvili. Biya ukana, ye mze nadjuha na mparisa Saadani ya washili yaka wamalimisha ye fikihi, hanambia ukana ye shiyo sha mlo babu, bahi hashisomeya ho mdjini hunu. Apvo zinu ikao mimi ntsubabatsa, sha ngamzambo, kamzidjuwa, kana mze uwo, mdo Saada Yusufa, Mngu namrehemu, hafu nyumbani pvanu, haika samwaha, hanambia ukana babu iyo, hayisomo na almarhum mze wahatru, bilwa Msambweni, mbaba wa Sheikh Muslim Ben Musa. Ebe nge apvo kwezi, karoka wale, ndo sombila, Mwenyezi Mungu adjaanlie kana mo maudu, udjende watawaliye edaho la Beit Salama, inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tengo djitukufu, Ridja humdjini Mbweni, ha heri, insha Allah. Wazee wahatru wahe Washili, mashababi wahe Washili, gouverneur Mwinyi Baraka, wanama aradungana udja hunu mdjini, wadzadze, wanashe wahatru, ushababi, wanashe wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari mndru ya rahoni, hadjuwa pvwendao. Ya rahoni, hadjuwa pvwendao, hadjuwa ukana ngapvo mndru ikayao, udjo amba karibu. Yo nde mana ridjihundrao mdjini hunu leo inu, ikayao mze wahatru Abdulhamidi, nde yarambiya ukana namdje Mbweni. Pvatsu ridja, hauka ridjuwa ukana karina urungwa ziba. Ridjuwa ukana omdji wa Mbweni, mdji wa hudja. E mwanama coordinateur hazamba pvanu, amba unu ndo mdji ikao waalimisha wanazidjana wendji, wahende bapvuni. Pvatsu rika udja ranga eni. Kwezi tengwe djitukufu. Ngamdjiviwa he namna nionao le tengwe. Haukana ngamono twamaa ya maudu. Hauka twamaa, itwamaa yahe midji yahatru ndo ushababi. Ngamwaono. Yo nde mana ukana yo na ema. Ngariombo Mungu, ike izo wazee wahatru wafanyao, na ndo urisomesa, warilele, rike malezi, rike na malezi, ngaidjo kana faida yahatru ne midji yahatru. Kwezi tenge djitukufu. Ridjuha, ridjao mdjini hunu, ili ridje, ridjulane. Ridja ho mdjini hunu, ridje, rihadisi, rielewana neze taabu ikao ngizo harumwa entsi yahatru. Haizo, rikubaliane ya ukana kapvatsi mwanadamu ikayao hazalwa harumwa entsi inu, utsudjuwa ze taabu ikao zireme ulanga wahatru. Haizo, pvatsu ridja, haila ilmu ikao ngiyo mdjini hunu, ili ridje rirenge ze fikira zahao, ridjipange, esheleo maudu, ezambwao. Zambwa pvanu ni mze wahatru, kuna notable. Haukana haangalia mwe journal. Yamba idjo kiri. Ike ngapvadjoka uka vote. Donc, apvo haina mwanadamu ulo na fikira, yebidi yadjipange. Yebidi yarenge e ilmu ilo no wanazidjana hatru. Yatsanganye ne mbapvi yalo nayo, ili maudu yadjidjo huna izo yadjo wambiwa Komori. Ngaridjuhao ridja me mabavu yahatru. Ili rewe ishiria. Rewangalia. Ikao ngamprofite ye occasion inu, nitsahe samaha, haswa mze wahangu Abdulhamidi, hasibabu, ikao bidi ke djumwa yapvira ndo raswali ya hunu. Sha, leo lelo babu baraka. Riamini izo Mwenyezi Mungu yafanya, hauka yafanya he namna iye yandzao. Donc leo ndo rahubiwa ridje. Amunge, amumtsaho humonenia. We notable wako rongoza pvanu, mtsahe samaha iyo. Zambwa pvanu wanazidjana watu wasoma. Ngebidi waelewe ya ukana hale ndo pvaduka mwana wa tola, mwana ya pvahula. Apvaha yinu, kwitsambalia harumwa emidji yahatru yontsi piya. Kapvatsi mdji mtiti pvahanu. Hauka ye ilmu ngiyo harumwa emidji yahatru iyo. Apvo ritsidjo angalia. Naridjifikirie. Sha naridjandze randzi. Randze midji hatru. Randze malaho yahatru. Randze warizaya warinka imwe. Bahi kemba hiyo tsolenga. Mwenyezi Mungu udjo rifungulia ba. Sha, ritsike na matso mali. Ritsike na matso mali. Ritsidjo kadjayi. Hauka kapvana ndrongo ndziro. Neka yena pvahanu. Ikao hune mbe itsindzwa. Utswandza mwendo wa miemba nyama. Emaisha yaka mema. Apvo nge ngamumrongozoni haswa nyi mashababi. Mdjuwe sho mwandzao. Mdjuwe pvahanu rumeleya. Hauka pvaho pvahanu ikao mdru udjo hwenda, hamiya ipvandre sha nyama. Hali ze mbe za lotsiro. Pvaho pvahanu ikao mdru kadjihwenda. Kwezi watukufu. Ngamomba Mungu ke zo namba pvanu, haswa ndo shababi waelewa zo namba. Tsamando, ritsike djayi. Na kapvatsi mwanadamu mwema, neka hatimizi miadi. Ni ya hurendano, mdru sana, ike kumrende naye. Haina mdru ya hurendano. Mdru kasana mrende naye. Neke kutsina ndjema udjo udjo humrenda. Sha mdru kamrende naye. Apvo nge, ntsina kauka mle, harumwa emirongozi hangu inu. Sha ndo nasuhisha, ehaswa wanashe wangu. Bo watsutimizi omsomo utimizi. Hoka kapvatsi, uhukulia, itsondo kana nge bidi mwanadamu yasome. Reka shiarabu, reka shizungu. Haina yatsutimizi yatimizi omsomo. Owatimizi na mkoma rindweni, hama ndasi. Hoka wakati ndweni, yona faida zinji. Ngapvo mdjulani. Yo faida. Ngapvo msomo udjo renga harimwa marengwe ikao ngarikoantsi uhina usiku. Ngapvo omsomo ikao ngudjo renga harimwa mwananyaho umwishiyao yarongowe. Ngaridjo ulawa. Oudu, rielewe ukana haina pvahanu mdru yapvuha yapvo ndo pvema. Ngaridjo helewa tsena, ya ukana maudu izo udjo kahandza, tsi sharti upvire yo haola, nge udje uzihundre. Hauka hudja hotengweni, hudjulihaniha. Hudja hotengweni, hudjuwa mwananyaho. Ngariombo Mungu, zambwa pvanu, yakana Mungu ngudjo djaaliya, moi demain, mwinyi baraka ya ihantsi wa Beit Salam, inshallah. Ngudjo kana dhwamana zinji, na wanadamu wendji wadjo ka mzigiza. Sha hoko marengweni hanyu, ngamdjo udjo wandru ikao ngudjo kaukane nao. Ngedjo kiri pvake mdru harimwa nyi yake hotengweni ne nao. Hauka ni shitsaha uhindri ni hapva ande ilmu, msomo. Sha eka mtsobakisha niyo mdjini hunu, kamtsuitowa, mwaka ho marengweni, apvo mdjilatiza. Hula Mbadjini ndiho napvuha. Tsipvuha mdji Mohoro. Bahi tsiono madéputé harimwa Mbadjini, wala wa harimwa mdji kayao, biro ndziyo ya voti ndzima. Sha yo idja ho uwandzani, yo idja he ilmu. Apvo nge, namke radhi, mringariye ho marengweni, ushababi, na ra mwanamshe, ra mwanamume. Amzambono ra mwanamshe, ra mwanamume. Haukana, apvaha inu ngammonao. mndru mdzadze hende ngutrendeziwa eka gouverneur wahe ntsi. Apvo nge apvo leo inu nyi wanawashe ni mwangaliyaone, Mngu yadjaaliya mlo na ilmu, na mke umarengweni pvanyu. Oka kamtsudjuwa izo Mnyezi Mungu ikao hamwehandzisani. Sha pvoko ya ulio ikadjaka udjilinda usiku. Sha hali hayina yambao na yamwesheyao, ndjo kiri ke hareshea. Apvo nge, tengo djitukufu, ngaripvesheo marahaba. Ko mdjuho hanyu, hola o djumwani, mdje mnikene ntsize, hauka ngaridjuwa ukana usiku djumwa harumwa emidji yahatru, yo, yo usiku ikao pvahe mabundjiliyo, pvaha ze ada na mila zifanyiwao, pvaha ze dola, no mziono ukana ngamziro ndziyo hasibabu ndasi. Yo djo mbesheleani marahaba Mnyezi Mungu. Sha ngaridjuwao izo rafanyiliwa. Ze shukra zendeleye, emze wahatru wa Abdulhamid, owazee wahatru ikao warikana ntsi pvanu, nano wanashe wangu, no wadzadze hangu, no wana hangu ikao ngwao pvanu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kwezi mtukufu Commandant Ali Hamid, ikao si ushenzi, si hodjuha hatru rakawisha gendarmerie, soshe Commandant Ali Hamidu, ehali ya kalezi. Ngaridjuwao uka husi ushiya zindji, ufanya zindji harumwa entsi inu, udja wakati, emaha yuruhusu ka uredjeyi, yo nde mana Robert mana sino baba leo. Sirengesho za hashinu boshele marahaba mafusu. Hawomba Mnyezi Mungu atende mwananyaho ndo pvala pvahe, yaloko wakati wahe udja yufuruha pvahe, ili aketsuda. Kwezi, mze wahatru Abdulhamid ukao, hasibabu ndawe riwaswili harumwa mdji wa Mbweni. Tsikandza nambiye wana na walo pvanu hususwani wazee. Ya uka wakati waka urongoa hamba ukeni pvanu pvalo mndru hazi, uka pvamenyi hanu. Epvo nge pvalo mndru hazi harumwa le tengo la hatru nde mze hawo. Sheikh Abdulhamid. Ngamdjo subutu nimwambiye nuka, eshiwara shoka shirewa pvatsi naye. Apvo namkena twamaa ya uka, hayina ndrongoo mwinyi yadjuka ufanya. Hayina yazifanyao, lazima mlishao. Apvo nge tsikandza nimwambiye nuka, pvanu, pvanu karitsufanya ekari dja Mbweni leo, ika haki, bali, ika ulazimu ike hundro mdjirandisa. Apvo nge ze samaha zitsahwa, sha ndo mwambiye nukaya ekari dja pvanu. Pvadhukurulwa ezidjao hosoni. Yapvo bo ngwahimedze karina uka karisibiri, hauka ngaridjuwao ukaya mwanadamu hodja hunu duniani, ngena zahahe za hunu duniani, ngena za maudu zimlindao. Yo nde mana randzo rambe uka kena ukiri, mndru ambe ukaya, mi ntsufanya siasa. Hasibabu uka siasa uyo, yaonde maesha. Yaonde maesha hunu siku, ya msomo, ya unono, ya mweshi, wa mwendo wa huda na maesha, ya hunu siku wa dunia. Ngamdjo mnikani mfano watukufu. Hauka mi handza ndo komeya izo pvoko ndo naheshi. E mwana ma receveur nguzidjuo, Alhamid, na uka si wandru wa hazi wahe le daula. Hatrende hazi ngara dhwamana za ureceveur, ngetsi kautali mdunge wa pvili. Awara. Basi wakati iyo, rika uhozwa ne maraiya. Hauka eka mndru hadja, mndru wono ka, na nisaidie raiya, ese kali wahundresha hao, shere ya bahati, tabi. Apvo wakati iyo ngamumnikoni mfano apvaha nimwambieni ka. Hususwan wananyasi walo pvondze waishiyo. E sirikali iliyo leo, ye hatsuka ngazo mapesa mendji. Ritsodjuwa iho yendao. Sha ngamwambieni uka harumwa mwezi mdzima, e port ya Moroni, e mwana Malhamidi hakaya yapvo, ngamdjoka isho yakautria, isho ndisho pvanu yakautria, awe katse ndiza mbapvi. Sha pvo rika ushinda rifanya milioni 800, harumwa mwezi, wonda 1 milliard. Apvo rika uvuma. Basi leo, e port iyo uyo nge waswilio miliari 2 za mapesa harumwa mwezi. Juzi ngapvo mndru yalondoka hadja na miswahafu ilipvisiwa 4 millions. Yo miswahafu yakahenda Misiri. Eza dja zadjiri tsena ndji. Hale, eka ye mwananyasi ulo ho Ulaya hafanya mna conteneur hatruwa na zindru, yere mdzadze hahe, ne mwana mshe wahe ulo pvanu. Ahe karidja, si usaidia, wandru walipvi, wandru wodjashi, ili wala djwarenge, ukaibi. Zo tsi ndrongoo za biashara. Umndru yatsorwa mbangu ya djafai, zo zisahani, yombe, womba ndrongoo wa, ukao ngamdjuwa wandru zatru, walo pvondze, weka usaidia wananyawo. Na mwesheleo usiku, e mtukufu Ahmed Abdallah Sambi hadja harumwa e port ya Moroni ngami receveur. Hadja nambo ka monsieur le receveur. Eke na ukiri, wafanya namna ya ukaya, harumwa e conteneur inu ye hidja, wala mha wadjo kahulipvisa funvu la bendru kadha, lindja usirikalini, wadjo unika wanu, wenda wa ze agence pvao, wenda warenga, wadjo wenda wanikwa wenyizo. Sambo ka monsieur le président, nge lazimu rifanye choix, ani ngandzo ritsauwe, e ngaritsauwao, e sirikali wondre mendji, au ngaritsauwao, e maraiya wane shindro. Hana myo kanelezi. Tsamba ngamdjo urenge conteneur. Nambiye agence uka lipva 200000, au 300000 urenge conteneur wendza. Sheka hende hula, ona raida ngoli wa pulwa shintsu. Hauka 300000 ramlipvisa pvanu, eka hendo agence, ngudjofanya e triple ya. E mtukufu Ahmed Abdallah Sambi mdjuwao, he imani yahahe, hana moka monsieur le receveur, kayire sirikali ile hasara, we maraiya wahundre zahao, dunga izo fanyao. Basi ya ulole wo, hawambiye ukana mlipvise, mrenge shahangu mnike, mwaretsi wende wadjiduburi. Yo nde mana pvoko leo, e mna karto waho yalawa pvondze ya hadja. Kapvatsu djohe beya tuka huni. Juzi tsi shahidi ya mndru yanambiya uka conteneur ndzima ya laula ya yadjama. Ilipvwa milioni 4 hola douane. Ola agence harenge conteneur haizahe. Henda bwala douane yahahe. Baho mwiso hahundru 11 millions. Ye wandru wao, karamba na wenzao, ngamtsuko amba pvanu wari wadeyao, wankartsu wadeya, pvanu ngarudjoka wandru wanu, kwatsina haja ne ntsi inu, kwatsina haja ne maraiya, na mpera zitanganyaro walumize. Pvanu, ngamdjo usamba, Ha 2016, rika makandida. Ridja ribaki wararu. Ndami na Mohamed Ali Swalihi, nola. Sha, engeri fanye zo yafanya 2019, kadjadjo karoni. Tsimwambiazo kado zindji. Ya uka kudjadjo rishinda, ridjo ufunga. Wala kapvatsi mndru wadjo shinda honi. Yapvo ngari kahandze ntsi ibaki harumwa amani. Entsi ike harumwa usalama. Hayini raiya yadjuwa uka inde ntsi yahahe, ngena bahati yahe mau. Harenge yentsi, waswili waho wa pvili, habadilize sharia. Handiso renga ye roho pvuni. Ngutwandzo ke e maliki muluki. Leo, baada ya maha 15 watukufu wa Komori. Maha mfukare ya handa, inu maha mfukare wa nusu yo ndo maha minane, yo maha 15, yalo dhwamana, yalo raisi wahe daula Komori, harumwa maha 45 ya uhuru. Minane. Eba ndrongoo ridjoka uyamba pvanu, harumwa emri woyi, rike ehindri, endo unono, endo msomo, ende hazi, ende hindri, ebo ngena mkera. Ezidjo maudu, eni mndru djo renga daraka, ya huimile mndru woyi, yadjoka harenge daraka usoni mwa Mwenyezi Mungu, harumwa emaraiya wa Komori, oharumwa dhulumu furo nao, ya uka waitsi mwanadamu, ralazimu, rimahe tso harumwa etsi. Upande wahe lavani pvo zamba pvanu. Ngasina mndru amwambiyani. Ya uka elavani lo mwa magaze. Basi ritriya isabu. Sha uka owindji nde kapvatolwa miliari ndzima na milioni 300, idjo hule lavani yo piya, owa mlimadji wafurahi, wakeneze bei zahawo, pvatsina taabu. Elewo, ngotso ta miliari 2, au miliari na milioni 700, harumwa mwezi, kutsudjuwa hule lavani yo, watowe walimadji harumwa taabu. Na kuli hali. Ngodjo djuwa uka leo, utowe miliari na milioni 300, uhule ze lavani zilo mwa magaze, owalimadji wende bei, wahundre furaha, urenge wehetsi wewe, utowe harumwa ze magaze zaho, au wapashiya wenu usiku, ubale wende wauze himo. Ami nde raisi wahe Union Africaine, yuri yolula. Apvanu ngamdjo utukufu, pvanga mvumbulwao, eni mahala ngamvumbulwao. Asha, ala kulli hali, kapvana utukufu, harumwa usamivu, harumwa taabu, harumwa ndzaya, hata tsi mwenje, tsi madji, tsi msomo. Tsi mwenje. Ala kulli hali. Ewa harumwa djumwa apvo watukufu. Leo, rangu mwezi wa février, waho mwaha unu, 2023, rangu mwezi wa février uwo, hata mwezi wa février ujao, emdru wola, ngurengwa miliari 7, zahe ntsa wa mwili ya hanyu wa Komori, yadjumiliye le jumba la Union Africaine, hau tsopasha hwenda luhuta. Kuli hali. Leo, ngamwambiyo, ya uka pvanu yaliyo, yena mshahara wa uprezida yari mwaha 2019 ya hiba, ngena mshahara wa uprezida Union Africaine, mishahara mili. Pvatso mdzima yapvo, upvunguzwa milioni 17, wa Komori. Kuli hali. Munge kwezi, namkera rimwambiye ukaya. Mana karidjuha, rimwambiye ukaya, o wakati uja. Leo, amdjo yakini. Mbona tsushindwa nende na huwa na mtito ndo shindwa nende na. Munge kwezi watukufu. Mwandzo nimwambiye ukaya, Ngasina maha mfukare pvanu, ho ujimlifu waheze janibu za siasa za opposition ngariwanao, ha utsaha shawiri na ndasi. Ifo kweli, riwaswili 2019, mwono zadjiri, yo nde mana riparao wanama waheze janibu za siasa za opposition pia. Niwambiye uka wakati udja, wa uka eni mndru yarentsi shihaya, risamilihane, rikentsi pvadzima, rihundre shawiri yahe ntsi yahatru, hauka Wakomori ngwamtomanasi. Ngamtekelezo kiwaswa, kiwadhwihi, ya uka mimi binafsi, eka mwanama Ahmed Barwane, eka mwanama Yusufu Mohamed Bwana, eka mwanama Ahmada Mahamdu, tsihukosa ngamtsaho samaha, oharumwa wadjibu yaho mdji wa Beni, nimwambiye ukana rikentsi pvadzima, ritsahe masulaha, hauka mbali yahatru, ndo uka ritsishindwa ne mndru woyi, harenge ntsi yinu, hayirithishe wana, hayirithishe ahali, yapvo ngasi madhwamana, oharumwa ntsi yinu, ya leo na mawu. Kwezi watukufu, ngamwombo Mwenyezi Mungu, ya uka wakati unu. Emaana karikandza, rende harumwa voti. Wambao ka pvanu, wanu mwandzo voti karidjazandza. Randza rimtowe kabula, nane nge ngapvo lo na shawira pvaha, nanirumiye baada ritsomulilia. Sha karitsina zofanya. Karitsina zofanya. Na msantiyani, wandru wahara. Epvo nge shawiri yinu. Karidja lazimu rirentsi. Hauka si wandru wa kutosha. Eka rimi ha ukweli, izo Wakomori wazandzao, rende ratsawe mndru, eka mdzima, eka wa ndende mndru hafikiana, rihimo harumwa emidji yahatru, rihimo harumwa emadafu yahatru, eka ye décret yetowa. Yamba uka kufikiri uka, ngapvadjo uka deuxième tour ukena ukaya, e premier tour yedjo shindwa ndayi. Hanga mumlapviyo, kana mrenge, hali ya kweli. Mndru yangaliyo harumwa engazidja yinu. Kapvatsi bavu engazidja yinu. Epvo nge yapvo, namkere ati rirongozane, be jukumu yinu, ngiyo yaho wandru wa siasa, tsi basi, wadjikubalia ukaya ngwao harumwa opposition. Lazima rikentsi pvadzima, rirende hazi, rire shawiri, eni umana na mwananyama ne nayi, neni nitsuka wana wane na onda liho, no rirohe na shawiri nambe Wakomori uka, imbe le shawiri na wana na wanilo, kamza nuketu zo Komori wandzani. Libango nena hoka wana ne wendo, wana tsi ne wendo, iho tsi ne ho Wakomori waliyo. Wakomori kwa unu pvandru pvadzima, na mnambiye na mna mdjo. Epvo nge kwezi. Tsirengesho la shinu, ha urongozo wanama, ndudini mrenge lishashi. Ya uka eka si uzamba, sha rangu ule usiku wa mawu, ngamdjo waroshe ya mdzima ha mdzima. Rikentsi pvadzima, e ukubali, e utsukubali, rikentsi pvadzima rambe shawiri. Hauka lazima, rikubaliane uka. Eka hatowa kartasi hama ndayila. Hambe premier tour suku kadha, eka ngapvo, ya uma dharau, usifamba ni wana. Ya wali dharau. Yapvo, ya uma dharau. Ewa nge madharau, wandru kwakantsi wandru wafurana, wandru kantsi warishawiri, wandru wakantsi makundji, wandru wakantsi makunguno, wandru wadjo pvadzima, wandru wa ushawiri. Eka amini, na ukantsi wandru wa ushawiri. Ritowe ntsi inu hama ngamika Mwenyezi Mungu. Kwezi watukufu, ngamdhanu uka hama ndi hali hamba, wakati wa kampanyi ngudjo hudja, ngamdjo hamba zindji biidhnillahi lkarim, sha ngamdjuwa ukaya, eka rihundru tengwa hama na linu, si itso dja uharumwa, itamba ukaba ni mndru wa twarika Shadhili, eno ngene huna dini itso kao, harumwa. Kwezi watukufu, ngamkere radhi, ho wakati, nitsahe samaha, nisorokoleleni, ngamdjuwa ukaya zindji razamba pvanu, ho wadjibu yahahe, keka ulazimu ke, rizitekeleza, sha ngarimtsaho samaha, na ukaya, leo ngawe citoyen sawa nasi, ngawe notable hama ndasi, ukere radhi uka ngamdjuwa ukaya, Mungu ahipvendze, utrende ntsi inu, huitarumu, huyendesa, hususwan, wana wanu harumwa gendarmerie leo, wontsi pia wahundre amri yahao, epvo ngapvo kwezi. Ngaritekelezao ze samaha, heli djoka zibiri nayi, hosoni mwaho, na uomba Mwenyezi Mungu ukaya, ngaridjo hona pvadzima, ridjera mbeza kheri, zidjofukishe ntsi inu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi mtukufu, bwana gouverneur mzamani, Mwinyi Baraka Said Swadi. Kwezi mtukufu, bwana receveur Alhamidi Ahamada. Kwezi mtukufu, commandant Ali Hamid. Kwezi mtukufu, kamumvumbuo nde mze Abdul Hamid. Nde mze. Ngamfikiri ukaya zeno ngona zo kozamba pvanu, bwana Mwinyi Baraka Said Swadi, huzishiya ho djumwani pvada. Khatibu zeno weka ube azamba pvada, huzishiya, apvo mfikiri ukaya zeno zo ngona zo kauhamiya. Sha wabweni wane wanu hambe ukaya. Usiku wa leo inu, ngiyo hama ndo usiku Mtrume yakahenda Madina. Haukaya ngariwonao, na ndo pvala kaka sibenize lera zinu, owazade wakantsi pvanu harumwa ze mpando zinu no ushababi wa ini pvanu. Hasibabu ya ukaya hawa ngiyo ndjema kapvatsi djuwa kapvatsi mvua. Usiku hoshelewa, utsoshelewa na hawa ndjema ndjema, zindo mboka mdjaurwa ni etsi mulewo. Sha ngamwambiyo ukaya ho mahala ikao ndo hadja hunu, pvanu rihane shiyo hunu, apvango sho orwadi wa mane shiyo. Na ishiyo sha hunu, Msambweni. Apvo ladhima pvala dja pvanu, rimvumbuwe. Ne mzade avumbulwa pvanu, hauka ni mzade kavumbulwa, tebweni sha, e mwana ma muhoro pvanu hazamba mbaba ngu akao gouverneur, e mzade ola ola mwana hahe bwana Kibudi wa Msa. Apvo wo mdru ikao pvahe, harengeze baraka zahahe hadja kavisomesha. Apvo nge apvo, mimi tsina uka mle, sha hu mtsongo, ngamwambo mbapvi, hauka hu na maraze parti ikao, ndo wandru wahulilia, ulo na wena opvanu, wadjo hula shawiri. Pvala ngapvo parti tsiyo ya muda, apvo djuo, basi muda, endo dhwamana hayo swali hadjaye, apvo na mahungu meli. Apvo apvaha, wewe tsikahandza nila mepva mkaya udjo kaya, apvo apvaha omdji unu, ngona Abdul Hamid nana swali hadjaye, he parti muda. Apvo, wadja warenga wana hawo, utao, ndo walo pvantsi ushe nombe utipila. Warenge wanasho hawo, wonda wona, hauka swali inge hula, unadza mna karto wa mandeli, wahamba embe ya pvandru tabishilwa. Sha enge iho, sha ngusonda, na mangale Mwinyi Baraka. Apvo nge apvo, ngamwelezo ukaya, omdji wa bwenye za hamba pvanu, ngumdjo rasulisha, rasuli salama, wakati ridjo kauwaza zanu ngoyo, kari riziwa waza. Ngwadja ile rihundrendro, insha Allah Taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ewa, pvala mdja mwezi wa baraka hunu bweni hunu, nahambiya hunu. Hauka mdja mwezi wa maulida. Pvanu ngamina maulida ikao mimi yasoma ikatsa swala djumwa baada. Tsiyaziya ha hutsoulida. Apvo ngamdjo karadhi apvasa inu rende malahoni pvanu risome maulida ya. Rajabu, angalia bo Rajabu. Ewa, narikwe Fatiha, narikwe Fatiha mbaba. Amin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مرحبا. Abu namweshelee hazi, namweshelee hazi odzahani bare nao. Ndapvaha, ndapvaha. Ndapvaha hau, inarenza tu. Pvala mze shefu kudjesheleza gouverneur hazi, kwenga sina hazi. Marahaba mendji, Monsieur Kadri, ngasi ho mdjini Bweni ya Washili. Mwengoni mwa ze ndrongoo zahambwa hunu, heli gouverneur yarongoa, ngono hama haparo wananya wahe opposition. Hama hawambiyo kaya ye heli, ze ndrongoo zila zahamba, pvala ridharaulwa. Haparo Yusuf Ahmad Bwana eka harende nayi yasamihi, hatsaho wananya wamsamihi, eka hawarende nayi, no Azali yatolwa. Ele swala la kamdja tubu, na hama msamtubu, no wandru wa opposition, no wandru wa Mwinyi Baraka. Assalamu alaikum. Watukufu mridungao wakati unu karunge makati yadjao. Ngandrongoo ha ismu ya conseiller politique et d'orientation. wahe RDC. E appel ya leo, ya Mwinyi Baraka Said Swalihi, yinu appel pvokao, kadjara ntsi huipara, kasina makati mendji. Sha handani, ngamdjo tsena niferesheye, hata ndjo kadjibule suala laha, ngamdjo tsena niferesheye, omdji wa Bweni. O harumwa ye accueil ikao ndo waifanya, warirenga, omdji wahatru hunu Bweni, ridje riswali sinao, rihadisi sinao, karidja kadhwani ukaze no konga zikoka ye heli yinu, ngani mbosheleyo marahaba mwanama Swalihi, muda udjihundre ho pvondze, ne mwanama mze Abdul Hamid, ikao ndo wapanga o mparo hunu, radjundra hunu, o usiku wa leo djumwa, rakaswali ye djumwa, pvadzima no wananyasi wa hunu Bweni ya Washili. Haudjibu le suala lahaho, hauredjei, ndiko lidjibu le suala lahaho, o mparo Mwinyi Baraka yo para leo, unu mparo pvokao ye hupara makati mendji. Sha mkini, ngurongozo wandru wafuma shishi. Sha leo, ula mparo yadingo hupara urudi ukaza daraja pvo dju, haukaya hatsaha yeka ngapvo mwananya ikao hamkoso, harumwa ye politique, ikao ndo rilo nayo, waswamilihane, ili wende nkonyo ndzima, haukaya yeye o muhimu wahahe, randzi kabla, ndo ushinda wandru wahundre ndzia yotowa wola mndru wola. Tsutsaha nimvubwe hauka mi ntsumfanya publicité. O muhimu wahahe ritowe ye mndru wola ikao harenge ye ntsi mateka, ye ne famiyi yahahe. Apvo nge, apvo leo tsidjo hamba eka wanama walio dans l'opposition, hususwani wadjinikao ye isimu ya Front Commun, ikao Mwinyi Baraka wa Said Swalihi, ye mongoni mwa wandru ikao wa forme ye Front Commun iyo. Wananya wawo waishiye appel iyo, hauka iyo nde djo rizaliya marunda oharumwa ye ntsi. Lakini, eka mndru ngwangaliyo sha nde mbe yahahe, katsu angaliya sha nde ze mba zaho wa Komori, izo mbali. Lakini, eka mndru ngwangaliyo ye place ye yahahe, sha katsu angaliya ze place zaho wana, wenda wasoma wahadja, walo ho harumwa ye miveri, apvo, ala kulli hali, apvo entsi kayina paro panga. Kadri, ngodjo ka mi tsi journaliste. Mi tsi journaliste. Sha ngamhuziso suala lahusu ze ndrongoo izo. Mwinyi Baraka Said Swalihi haonesa pvala ukaya, yekaya, maudu pvo tasi hadjuha. Tsi ndo tsoka hawapara pvanu bahi. Sha eka hadjuha pvo tasi ngudjo wahondra ha mdzima ha mdzima. Ye haparo wahondra ha mdzima ha mdzima, hau maudu nda pvatsi kozifanya handani. Wandru wawo, wo wandru ikao hakaye nao. Sha wahitalifiana ha eza masuala ntiti ntiti ya kipolitiki. Yafika, uka wowo ngwandzo wapvire à gauche, pvahe Mwinyi hamba naripvire à droite. Wafarikiana. Leo tsi handani ya waroshiyao. Leo tsi handani ya waparao. Leo tsi handani ya hadiso yenao. Sha, zeno. Sha eka ye waswili ngama yo pera. Ambise leo inu ngapvo bahati, parce que ye waswili ngama yo pera. Ze ndrongoo yazamba pvala leo, hama nde namna wahamba, ze ndrongoo yazamba pvala leo, zila ndrongoo pvokao, hahadisi yena ma technicien wahahe, hahadisi yena ma conseiller wahahe, uka kapvatsi shawiri, le shawiri dzima, ndo uka ye opposition ihime pvadzima. Owananya Mwinyi Baraka ngwaona ndrongoo ndzima hautimizi. Wananya Mwinyi Baraka ngwaona ndrongoo ndzima ya opposition. Kwatsumana na Mwinyi Baraka ngwarao ze voti, hauka Azali harenge voti 2019. E garantie Mwinyi Baraka yaitowao, uka ze voti za pvaha kazina urengwa, indri ye garantie ngiyo nda? Garantie, mwanama Cordasi, ngamdjo subuti nizambe ukaya, baada ya pvahantsi waikayo sha mahadisi shahe opposition ne sirikali. E cadre de concertation. Ye namna yi, sha mrongoo ye shikomori, naam. Shikomori. Naam. Ye, omkontsi uwo, wananyasi wahe Front wahara urenga funvu. Mwinyi Baraka harenge funvu, nge djumwa ufanya hazi. Ze garantie rilo nazo, zaho ukaya, ezafanyishiha 2019, kazina ufanyishiha tsena, izo tsi ndrongoo ikao ngaridjo djo hima dans le média, d'accord, rizambe pvanu, ngodjo karadhi, sha ndo ukaya, eka wananyasi wakubali wo mkontsi, au wo mparo, ye mwananyasi Mwinyi Baraka Said Swalihi ya upara, wadjo udjuwa ze garantie rilo nazo, wambe ahlan wa sahlan, au wambe hoka ze garantie izo kazitsu rassurer, sha omuhimu, nda hulo ukaya, randzi ndapvasa, ye mwananyasi Mwinyi Baraka wa Said Swalihi, ngudjo rosheyo wananya, ha mdzima, ha mdzima, eni djo kubali, hadja, wakantsi, ngudjo djuwa ze garantie rilo nazo, eni tsudjo kubali ya hadja, kana udjuwa ze garantie rilo nazo. Amuuziso ki journaliste, Mwinyi Baraka nge candidat? Mwinyi Baraka katsi candidat. Haukaya, ngamdjo subuti nihambe hoka, wadjo mwambiya yende candidat, ndasi parti yahahe, no wa Komori, ndo wadjo mwambiya yende candidat. Sha tsi ndaye, kana djo décider uka ngwendo candidat, raha sisi, redja mwambiya o wa Komori, wamwambiya. Salamu alaikum. Ngari ushukuriya rupveshe marahaba mendji. Marahaba mendji kwezi mtukufu. Marahaba.